Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, asawaḍ yelli, micro ouvert, tadwilt nettsemmi-as kul yiwen yebɣa ad s-isemmi akken yebɣa ad s-isemmi. L'essentiel, ad d-nawi kra n tegnatin yid-wen, anda ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad nesqerdec kra n tlufa, kul yiwen ad d-ifk tiktiwin-ines, ma llant, ma yesɛa, neɣ ad d-ikumunti, neɣ ad d-isqerdec tiktiwin n wiyaḍ. Diɣenni ad d-nawi ɣef leqdic, ma tesɛam kra n leqdic, mreḥba yes-s, ad t-id-tawim, neɣ ad d-nawi ɣef leqdic n wiyaḍ. D tagi i d le principe n l'émission, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-neddukel s ttawil-akini i ɣ-ixdem YouTube. Tanemmirt-is i Dda YouTube. Voilà, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, imi ɣ-ixdem ttawil-akini, le direct, mkul ass nezmer ad t-nexdem, c'est un direct, yeɛni zemren ad xedmen wiyiḍ di tudrin, di tɣiwanin, di imekwan nniḍen. D acu kan, ilaq ad tissineḍ kra les bases kan akka essentielles bac ad txedmeḍ. Nekni aql-aɣ nxeddem-it tura qrib aseggas-agi-nneɣ iɛedda, qrib aseggas-agi i nebda le direct. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ presque mkul ass akken ad d-nawi ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, anda i nettabaɛ leqdic-ines, neqqar-d awal-nneɣ, mebla lḥers, mebla nettseyyi, llan wid i ɣ-id-ikeččmen ḥemmlen les polémiques, nettseyyi ad nerwel i les polémiques, parce que les polémiques ulac d acu ara ɣ-id-awint, nettseyyi ad d-nawi tiktiwin, ad d-nefk tiktiwin, les idées, ad d-nefk les idées, ad d-nefk des conseils, ad d-nini ṛṛay-nneɣ s tin leɛqel, mačči bac ad nesseɣḍel abɛaḍ neɣ ad nessali abɛaḍ, nettqellib ad d-nawi awal-nneɣ u xlaṣ. Donc, ass-akini akken teẓram, nhegga-d tadwilt akini, mazal ad nkemmel kra lhedra ɣef le tirage au sort-nni n les poules. Les poules, maɛlic kan ssneɣ les poules, qqareɣ-as imahat llan les coqs, acu ɣef i ssawalen les poules. Donc, ad d-nawi ɣef les poules, diɣenni ad d-nuɣal ɣef temlilit ara d-yilin azekka di Cclef, di rrif n Lezzayer, waḥed 160 kilomètres neɣ 160 neɣ 200 kilomètres ɣef Lezzayer tamaneɣt, anda ad d-temlil akked l'ASO Cclef, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, yiwet temlilit i yellan niqal ad d-tili deg wass wis rebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, neɣ la quatrième journée du championnat de Ligue 1 n Lezzayer. Ihi, akken ur d-ili ara, mbeɛd xlef-itt ar wass ar wayeḍ. Azekka ara d-ili, neḍmeɛ la JSK ad tkemmel yili succès-ines, mbeɛd le succès i d-yellan tikkelt nniḍen, tikkelt iɛeddan, neḍmeɛ ula d abrid akini ad terbeḥ, u ad d-tawi les trois points bac akkenni ad taẓ ar zdat, ad teqqim i usawen, ad teqqim parmi les premières, ma tewwi-d les trois points, ad teqqim parmi les premières, neɣ imahat ad tɛeddi d tamezwarut, ixaṭer llant kra n trebbuyaɛ, ula d nutenti sɛant des matchs en retard. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen ɣur-neɣ, Qasi, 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 lɛeslama-k, yenna-d azul Dda Muḥend, azul ay kečč, Krim Ɛebdelqader, neɣ ur ẓriɣ amek, yenna-d azul, Krim diɣenni, Yuba Ɛebdellah, Ḥakim Lunis, yemwulef daymen yettikid, Fuad di Lyon, lɛeslama-k a Fuad, Yuba Ɛebdellah, tura i d-ikcem, yenna-d ttmenniɣ tellam akken iwata, akken ma tellam, tanemmirt-ik, ula d nekkni d ayen i k-nettmenni. Ça va, Ḥakim, yenna-d ma ça va, a Dda Muḥemmed, ça va, globalement, cwiya taɣect-iw tebbeḥbeḥ, mi twulfem tura taɣect-iw akkagi i tleḥḥu. Donc, ass-agi ad d-nawi ɣef temlilit n la JSK contre Cclef di Lmezwir, umbeɛd ma tebɣam, yeɛni l'essentiel nebɣa ad t-id-nawi ɣef temlilit uzekka. Timlilit uzekka ad d-tili ɣef 5:45 ddqayeq di Cclef, di stade n Cclef, amek akken i s-qqaren stade-nni. Donc, ad d-tili temlilit akini dinna. D acu i tettwalim? Bɣiɣ ad aɣ-id-tinim d acu i tettwalim di temlilit akini. Ilaq kan ad teẓrem belli Cclef aṭas temliliyin i texṣer. Donc, elle est mal classée, en quelque sorte. D ayen imahat ara tt-yeǧǧen imi d JSK ad d-réagir bac ad tessali lfurṣa-ines. Est-ce que tumnem s waya, neɣ la JSK ad tprofiti les mauvais moments-akini, deg wussan-agi iberkanen i tettɛic terbaɛt n Cclef, bac ad terbeḥ, ad d-tawi, donc ad d-tawi, ad d-terbeḥ syina, ad d-tuɣal s les 3 points. D acu i tettwalim deg winat akini, amek l'équation akini, ma akka ara teḍru neɣ xaṭi? Ad wen-d-iniɣ kan ass-a ur nettɛeṭṭilet ara, nesɛa tasaɛet, attan d 9:08 ddqayeq, ad neqqim yid-wen waḥed n ssaɛa. Azal n ssaɛa, pas plus. Acuɣef? Nesɛa kra ixeddimen i ɣ-yettrajun, ilaq ad ten-nuqem, les sites internet, ilaq ad nexdem la mise à jour, aṭas n leqdicat i yettrajun, ama d les vidéos, ama d ayen yeɛnan les marches, la marche i d-yeḍran ass-agi, teḍra-d yiwet la marche d tameqqrant dagini di temdint n Tizi Wezzu. Akken teẓram, kul lǧemɛa tteffɣen-d lɣaci, bɣan tamurt n Lezzayer ad tbeddel udem-is, ad telḥu deg ubrid, udem lɛali, udem yesɛan leǧnas irebḥen, ladɣa les Occidentaux, yesɛan la démocratie, yesɛan, ileḥḥun timura-nsen, leḥḥunt akken ilaq. Akken teẓram nekkni, yettbin-d lxer n wid iḥekmen acḥal iseggasen ayagi iɛeddan, iban-d, ifḍeḥ-d lḥala-nsen, belli ziɣ-nni wwin tamurt ssegrarben-tt. Ncallah ur ttegrib ara complètement, ncallah ad d-tuɣal ar ubrid, ncallah kan ad d-yefk Rebbi leɛqel akkit i tamiwin yemxalafen n tmurt-nneɣ yebɣan ad ḥekment deg-s, bac ad tt-ssiẓen ar zdat, ad d-afen ttawil n leɛqel bac ad tavansi tmurt. Donc, ɣef wayagi i d-tili la marche, lɣaci ṭalaben abeddel, ṭalaben ilaq ad ibeddel, ad tbeddel lḥala, c'est normal, d lḥeqq-nsen, d lḥeqq-nneɣ, ula d nekkini, ula d nekkini nsen, voilà, qqaren imezwura-nneɣ, aɛekkaz yewten tajmaɛt, awer yezgel. Alors, ma lɣaci akkit bɣan ayakini, amek ara d-yili yiwen contre, yeɛni, amek, yeɛni, ur yettqellib, qbel ara leɛqel, amek lɣaci akkit bɣun abrid nniḍen, abrid ara ɣ-yessufɣen ar wayen lɛali, imahat llan wiyiḍ ur bɣan ara aya, axaṭer imahat d nitni kan i tt-yeččan weḥd-nsen. Donc, d wagi kan ara d-iniɣ, ar wi d-yessawalen d amezwaru, a s-id-nsen. Azul, aniwi d-yessawalen? Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul. Maǧid yid-k, Dieu merci. Ah, la, la, lɛeslama Maǧid, rju kan dqiqa, ha? Aywa. Naɛam. Maǧid, lɛeslama-k. Ça va cwiya, Dda Muḥ? Ça va, aql-aɣ mulu mulu. Acḥal kan d-nessawal, ur k-id-nettaṭṭaf ara. Dayen, aṭas i d-issawalen, d acu ara k-id-iniɣ. Win d-issawlen, ad t-id-sɛeddiɣ. Aki zemreɣ ad xedmeɣ, hada ma kan. Ah, oui. Ha? Obligé, oui. Ih, atan ass-agi teṭṭfeḍ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le tirage au sort-nni, nettkemmil lhedra fell-as, u d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit uzekka contre Cclef? Ouais, ouais. J'espère, voilà, bon, teɣli-d le groupe iweɛren, akkagi, mais la ɣaleb, acu ma. Oui. Iwɛer le groupe-agi. Yewɛer, ha? Iwɛer, yeɛni mliḥ. De toute façon, mačči ḥala nekkni, même l'USMA iwɛer-as, ha. Taɣamsa akkit, les journaux i d-iffɣen, semman-as le groupe de la mort. La, le groupe, mačči le groupe de la mort kan a Dda Muḥ. Le groupe, ẓer amek i ilaq ad s-semmiḍ. Iḍri mi ara win akken s-inan, win akken yetcekkan, Gwina, tenna-k, ilaq, Chérif Mellal va atterrir à son chéquier. Amek son chéquier? Ah oui. Iwa, obligé, ilaq au moins deux joueurs là, akkagi, trois joueurs. C'est une expérience de l'autre. Parce que les équipes-agi, c'est les joueurs bien, là, surtout l'Espérance, neɣ Raja, neɣ Vita Club-nni, wa lḥal. Absolument. Oui, obligé. Ilaq au moins, ad nexdem le plein dagi Tizi Uzzu. Ma lɛeben ɣur-neɣ Tizi Uzzu, ma Tizi Uzzu ad lɛeben, j'espère Tizi Uzzu. Absolument. Ad xedmen au moins le plein, au moins 10 points, ça, yezmer lḥal ad ɛeddin. Eh ben, très bien. Mais voilà, mais après, déjà le fait, déjà, bon, avec déjà, bon, déjà, dans l'épaule, déjà pas mal. Oui, oui. Akken xaṭi. Kma awal-ik, oui. Après tura, voilà, après tura, acu ay d-yenna tura, voilà, les entraîneurs en place, le président en place, voilà. Acu ilaq, absolument. Acu nekkni ad nettak kan ṛṛay-nneɣ belli, voilà, j'espère ad tɛeddi. Oui. Après, voilà, quand même, l'entraîneur yeẓra d acu ixuṣṣen, hein. Normalement, sɛan lweqt, hein. Sɛan lweqt, les matchs-agi akk ad lɛeben après le mercato. Oui, oui. Absolument. Sɛan lweqt ad d-imuqel au moins sin, voilà, i Fawzi Musuni, yehḍer deg yiwet la chaîne-agi, la chaîne n Lheddaf. Ini-as, voilà, ini-as, ilaq au moins ad recruter aberkan, ma newwi-d aberkan, ini-as ad nawi am Doucouré, neɣ Diallo, neɣ Eneramo. Fehmeḍ? Oui, oui. Ugan, voilà, ugan, bien. Akka d-yettawin akka cwiṭ n kan. C'est-à-dire, il faut de grands joueurs. Bien sûr, ben, ma bɣa ad tleɛbeḍ la compétition am tagi, ilaq ad tesɛuḍ, voilà. Mi nekkni nesla-yas i Crif Mellal, yettawil-nni, taywant-nsen, enfin, une vidéo xedmen-tt-id di la page Facebook, steqsan-t mebɛid ɛla kulli ḥal. Yenna-yas nekkni ur nugad ara, ur nugad ara, yeɛni, ur nugad ara le groupe-akini. Yenna-k il faut travailler, voilà, balak maɛna ad tɛeddi la JSK. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ. A Dda Muḥ. Oui, oui. A Dda Muḥ, netta ad d-yini, netta obligé ad d-yini akkagi, tfehmeḍ a Dda Muḥ? Oui, oui. Obligé ad d-yini akkagi, amek, ad twaliḍ lmatch-nni n CRB. CRB txedmen les problèmes di Tizi Uzzu. Oui. Après, kečč ad d-tiniḍ, l'équipe, winna, neɣ acu, l'Espérance akked ad tleɛbeḍ, mačči akked Ɛin Mlila. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ah oui. L'Espérance, Raja, Vita Club. Tigi ǧehden akk i d-yeqqimen. Weɛrent, weɛrent. Netta obligé ad d-yini akkagi, mais yeẓra ur netta, ur amek ay d-yini, akin ugad les équipes-agi, safi, voilà. Netta obligé ad d-yini, tnugad ara, mais ṣṣeḥ sur le terrain. Keččini, anwi joueur i tettwaliḍ akka, yeɛni tezmer ad t-id-tawi la JSK? Nekkini, pour moi, nekkini, pour moi, mačči tura, bon, un joueur iruḥ, bon, normalement, ilaq win iruḥ si JSK, ilaq ara t-id-nerr, akkagi. Nekkini, ma d ṛṛay-iw, Ben Ɛelǧiya-nni, yesɛa amkan-is JSK. Ilaq ad t-id-rren, Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya, win yellan i Muludya, wagi yellan i Muludya. D ṣṣeḥ, Ben Ɛelǧiya, u netta iḥemmel ad yelɛeb i la JSK. Iḥemmel la JSK. Je pense, iḥemmel JSK. Je pense, ḥala wagi d ajwar akk wala, ɛni yella bien, c'est pas bien, voilà, fehmeḍ? D ṣṣeḥ. Par rapport, ma d les joueurs nniḍen ulac i tmurt. Ulac i Lezzayer. Anwa akka joueur-agi iban akka-agi, yesɛan l'expérience, ulac. Oui. Bon, après, chacun yesɛa ṛṛay-is, après, mačči nekkni ad nettak kan tamuɣli-nneɣ, mbeɛd, c'est l'entraîneur, le président et le staff. Ɛni en place, nini ẓran. Ẓran acu ten-yeggunin. D ṣṣeḥ. Fehmeḍ? Nini mieux placé ɣef nekkni, fehmeḍ? Oui. Yeɛni, lḥaqiqa, on peut reconnaître, yeɛni, une chose, deg wasmi iruḥ Ben Ɛelǧiya, i tekcem la JSK i kra yir lḥala, yeɛni, mačči d ṣṣeḥ? Oui, la, nekkini, je m'attendais pas s berrun, ẓriɣ. Oui. Je m'attendais pas s berrun, sincèrement, ilaq win ad xedmen ad t-gardin. Oui, oui. Mais dommage, après, tura, après, dommage. Ẓran ɣef acu iruḥ. D lɛalam ara t-id-rren la JSK, surtout iḥemmel diɣen le club, hein. Nekk, j'espère, j'espère ad t-id-rren, parce que d'ailleurs, même ar Muludya ur ilɛeb ara. Oui, oui, c'est dommage, là, c'est dommage. Dommage, iruḥ, ɛni, xas ad t-id-terreḍ a Dda Mu. Ad t-id-terreḍ, d ara, fehmeḍ? Fehmeḍ, amek? Amek? D-yettak ara le rendement, amek akken yella, akken, au niveau, akken yella ar JSK, fehmeḍ? Oui, oui. Acḥal ki yelɛeb ara, d'ailleurs, waqila Muludya yelɛeb ara tous les matchs, hein. Oui. Bon, enfin, tura, j'espère, voilà. J'espère, sɛan lweqt, ad xemmen acu ilaqen, acu ilaqen. Oui, absolument. Ma s les joueurs-agi kan i nesɛa akkagi, ma s les joueurs-agi kan i nesɛa akkagi, c'est pas la peine. Bon, llan quelques joueurs, l'équipe-agi yellan akka, llan, voilà. Mais je pense pas. Oui. L'Espérance, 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 l'année passée, telɛeb dagi, Lezzayer. Kra tin akk telɛeb, txedem-as les problèmes dagi. Oui. Absolument. Après, voilà, taca. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci mi d-tsawleḍ. Akka Dda Muḥ, tura nekkni terbeḥ, nekkni d acu i nebɣa, tɛedda ara, voilà, l'expérience pour la prochaine fois. Absolument. Tanemmirt-ik. Akka, merci. Dda Muḥ, alḥemdulillah, mi telliḍ bxir, voilà. Ça, au plaisir. Et bonne chance pour la JSK. Aya, beslama, beslama. Ṣaḥa. Ṣaḥa, a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, Maǧid, i d-isawlen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, u kunwi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi. Azul, azul. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Lɛeslama, ça va? Lḥemdulillah, i k-id-neṭṭef a sidi. Ah ben, lɛeslama, atan tessawleḍ, teṭṭfeḍ. C'est la première fois. Wallah, aniwa i leɛnaya-k? Ɛezdin si Paris. Ɛezdin si Paris, lɛeslama-k a Ɛezdin, ça va? Allah yesselmek, ttabaɛ les émissions-inek toujours, mais j'ai du mal à k-ṭṭfeɣ. Eh ben, merci, merci, mais il faut continuer. Xas necceḍ kra, neɣ nuqem, neɣ nezɛef, neɣ il faut assister. D tajmaɛt. D tajmaɛt takini, neɣ akka? Akka, akka. Nsemma-yas d tajmaɛt, ad d-nettemlil i tejmaɛt, teẓriḍ amek? Ad d-mlilen, ad qeṣṣren, ad ḍsen, umbeɛd ad nnaɣen, umbeɛd ad frun. C'est comme ça tajmaɛt n Leqbayel zik. Neɣ xaṭi? Amek tellam akk tin, kunwi dinna, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ globalement. Lḥemdullah, ma tgerrez a sidi. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ṣṣbeḥ zik ttwaliɣ direct-inek. Twalaḍ, ah? Eh oui. Wallah, ṣṣbeḥ zik. Eh ben oui. Ṣṣbeḥ zik. Alli uccu, ajournal, ṣṣbeḥ akka teffɣeḍ le sport, toujours ttabaɛeɣ. Twalaḍ? Nekk tura akken ṣṣbeḥ, tzemreḍ ad txedmeḍ en direct, acuɣef? Tzemreḍ ad telḥuḍ deg ubrid, ulac lɣaci. Donc, ur tettwajiniḍ ara, ur tejjiniḍ ara beɛḍ, ad t-id-tṣewwreḍ, balak ur yebɣi ara, balak, tfehmeḍ amek? Donc, c'est l'occasion diɣen ad d-nprésenter la ville, llan imekwan akka un peu spéciaux. Ça fait plaisir. Voilà. C'est par rapport à ça i xeddmeɣ direct. Les informations, la JSK, là, ça va. Voilà, voilà. C'est l'occasion ad d-nesmekti kra les informations n la JSK. Voilà. Aywa, asawaḍ ɣur-k. D acu i tettwaliḍ deg winna takini, temlilit uzekka n la JSK contre Cclef? La, nekkini deg-nneɣ, la, ɣef akken walaɣ akk les informations seg llin sur internet, merra, Cclef akk tɛezzen merra. Oui. Bon. Yeɛni, nugad ara. C'est vrai, ixuṣ Ḥemrun azekka, mais ça va, normalement. Normalement, zemren, Normalement, moi, match-nni yelha. Oui. Xesren-aɣ tamsalt umayna, mais voilà. Ça arrive, ilaq ara d-arriver di Tizi Uzzu, mais ça arrive. Oui, oui, oui. Wallah, ɣayeb, acu ad txedmeḍ. Ça arrive, toutes les équipes ḍerrunt-as akkenni. Voilà. Ilaq ara d-tezwir deg-neɣ. Oui. Ilaq ara aɣ-ttawin deg yirs-nsen, d nekkni d imezwura. Absolument. Tamurt cwiya kan, liḥala ur tgerrez ara, alors tura ttawin la Kabylie deg imawen-nsen, d Iqbayliyen i d-izwaren, d Iqbayliyen i d-izwaren. Oui. Ah, dina, c'est malheureux. Akka. Ani d-yehdu Rebbi. Voilà, c'est malheureux, ssawḍen-aɣ ɣer tewwayen-nni. C'est pas dans notre culture akken qqaren s trumit. La, la, la. Ouh. Voilà. Lexsar, ça arrive, xeṣren akk medden, normal. Nekkni, amek i s-qqaren, nekkni zik, asmi nella meẓẓiyit, nettabaɛ mliḥ JSK, ar tura ɛla kulli ḥal, ticki ara texṣer JSK, ur nettruẓ ara kra. D ṣṣeḥ, aɣ-iruḥ l'appétit, aɣ-isfunneg imensi, imensi ur nsett ara, yesfunneg-aɣ dayen, ẓẓay, ndewwex akkit, ad newqem. Mais ur nettruḥ ara ad nerẓ, ad nexdem kac ḥaǧa akkagi, ala. Ur nezmir ara ad nexdem tikini. Voilà. C'est vrai, c'est vrai. Yeɛni xemmeɣ cwiya-nni, bon, akka. Ncallah ur d-ittuɣal ara ar zdat u xlaṣ. Ncallah, ya Rebbi. D ayen i ttmenniɣ, la, ad k-d-iniɣ, xẓer tura quatre matchs, imagine-toi, keččini à huis clos, berra, wwin-tt meilleur supporter l'année passée. Absolument. Wallahi lɛaḍim, franchement, riɣ ad iḥan mliḥ, mliḥ. Bien sûr. En plus, heureusement, ils ont bien réagi, rebḥen di l'Afrique, rebḥen di l'Afrique, wallahi lɛaḍim. Sauvin l'honneur akken qqaren. La, sauvin ḥeqq Rebbi, akken. Oui, d lɛali. Akka juste ad d-uɣaleɣ ɣer uqcic akka d-issawin tura. Amek yenna cwiya l'Afrique, wallah, akken j'ai confiance, akken, ṣṣeḥ. Ḥeqq Rebbi, j'ai confiance ɣef l'équipe-agi useggas-agi par rapport à l'équipe n yindi. Ah oui, hein? Wallahi lɛaḍim, ɣef akken tenwa début de saison-agi, wallahi lɛaḍim, ɛeǧben-iyi à fond. Eh ben, très bien. Franchement. Oui. Mi d-ihedder ɣef Ben Ɛelǧiya, Ben Ɛelǧiya, ça y est, iruḥ, impossible ad d-yuɣal la JSK. Wallah. Wallah, iruḥ-as niveau-ines, ça y est, yezmer ad yelɛeb la JSK, d aya. Ah oui, hein? Bah oui, yuɣal iremplaça Lmuludya, il a perdu, acḥal akk yelɛeb ara, ayen akk, parce que mazal kan, c'est fini. C'est possible, d ṣṣeḥ, possible. Non, non. La, nekkini, ḥaṣel l'équipe n la JSK, teɛǧeb-iyi par rapport ar yindi mliḥ. Avec l'attaquant-nni d-wwin di Sṭif, franchement, winna, d top. Inchallah. Ḥemrun, oui. Ben Crifa yelha. Han, tura, Siyad yakk, winna, isem-is, ttemsefhamen di la défense bien. Ah, oui. Franchement, y a rien à dire. Oui. Yerna ad xedmen ḥaǧa di le groupe-agi-nsen. Oui. Qqaren-ak akk le groupe de la mort, le groupe de la mort, mais oui, anwa ara le groupe de la mort? Oui. Il va faire quelque chose, yerna ad t-id-nesmekti. Oui. Eh ben, espérons. Tanemmirt-ik. Inchallah. Inchallah, azekka ad nerbeḥ, neɣ ad nuɣal match nul, c'est bien. Inchallah, a Ɛezdin. Tanemmirt-ik. Ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥ di lehna, ad nettwiḍ, au plaisir. Ṣaḥa. Ttsellimen akk fell-awen, inchallah, ttḥadaret iman-nwen. Merḥba. Inchallah, azekka, ahat ad txedmeḍ azekka yiwen n lǧerḥ. Bien sûr, bien sûr, ad nexdem direct pendant le match-nni, ad nwali, ad t-id-nkumanti, wa ad d-nernu deg yiḍ, mbeɛd le résultat, ad d-nawi. Ad nkemmel akken deg yiḍ. Voilà. Après le résultat, azekka d ssebt, voilà, dimanche ur nxeddem ara, très bien. Non, normalement, ad nexdem, ticki qrib ad ifak lmatch, ad nexdem une petite période, ad netbeɛ lmatch, u mbeɛd ad nɛiwed l'émission ɣef 9 akken nwulef. Voilà. Ad nwali azekka, on va, ad nexẓer amek ara nexdem. Ncallah, a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lḥaṣun, ɣef wayen txedmeḍ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa u ttḥadar iman-ik, à la prochaine, ncallah. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci beaucoup, Ɛezdin. Merci. Ṣaḥit a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, bonne nuit. Bonne nuit. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, wakini d Fuad, Fuad Racid, aya, d-ifara. Voilà. Fuad, Fuad. Lɛeslama-k a Fuad, lɛeslama-k. Allô, a Dda Muḥend, lɛeslama, azul fell-ak. Azul, amek i téléspectateurs de Kabylie News TV. Ṣṣeḥḥa, merci. Voilà. Amek i tettiliḍ, ça va ? J'espère que tu vas bien, Dda Muḥend, ça va ? Wallah, ça va, lḥemdullah, i keččini ? Ça va, lḥemdullah, ça va, franchement, ça va, lḥemdullah, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Amek ? Voilà, je voulais juste, يعني, intervenir un peu, je suis, يعني, comme d'habitude. Oui, oui. Un petit mot sur le, je vais commencer déjà par le tirage au sort de, يعني, pour les poules. Oui, oui. Je pense que pour moi, la JSK n'a rien à craindre, on va dire. Oui. Quand tu vois les équipes, pour moi, c'est jouable. Voilà. يعني, s'ils prennent au sérieux vraiment, hein, مليح مليح la Champions League, ils se préparent bien comme il faut, moi, je pense qu'il y a moyen de passer, يعني, ce niveau-là. Eh ben, très bien. Ils peuvent aller au quart de finale. C'est comme ça avec un Congolais, avec le Zénith aussi, c'est un Congolais, voilà. Là, c'est le connaisseur de la JS Kabylie et tout, voilà. Ça, qu'on va jouer contre une équipe congolaise qui s'appelle l'AS Vita Club. Yenna-k, ouais, je connais très bien, yenna-k une équipe de Kinshasa, enfin, la capitale du Congo, voilà, yenna-k, honnêtement, yenna-k, aseggas-agi, ils sont pas très forts. Yenna-k le, Ah oui, hein ? Ouais, voilà, yenna-k, mais c'est pas, yenna-k, il faut pas la comparer avec Mazembe, Ah oui. TP Mazembe, yenna-k, plus de moyens, plus de, yenna-k, c'est l'équipe Vita Club, aseggas-agi, yenna-k, ils sont moyens, quoi, voilà. Oui, oui. C'est pas une équipe, voilà, elle fait peur, quoi. Absolument. Donc déjà, c'est, voilà, c'est quelqu'un du Congo qui m'a dit ça. Eh, donc c'est un élément, sinon, oui. Et donc c'est un élément d'information, oui, absolument. Voilà, c'est ça. Donc il m'a parlé, il m'a dit, franchement, honnêtement, il m'a dit, là, c'est ce que tu connais la JSK, parce qu'on n'a jamais eu l'occasion de parler justement sur ça. Là, c'est ce que tu connais la JSK ? Il dit, oui, oui, je connais très bien la JSK. La JSK, elle est connue en Afrique. Oui. Et là, je me souviens même une fois, ils ont gagné 2-0 contre une équipe du Congo aussi. Oui. Et là, ils ont gagné là-bas en Afrique et tout. Et là, ouais, la JS Kabylie, elle est connue en Afrique. Et là, c'est vraiment une grande histoire avec l'Afrique. Et là, qui connaît pas la JS Kabylie ? Allez, pour te dire, voilà. Ah, voilà. Voilà, sinon, quand tu regardes un peu le Raja, moi, je pense, mais il est un Raja, يعني, je pense pas. Voilà. La JSK, je pense pas que c'est Raja, même l'Espérance de Tunis. Oui. C'est vrai qu'ils ont perdu beaucoup de joueurs, il y en a de qualité. Oui. Il y en a, je pense, je pense que, يعني, parmi tous les clubs de l'Afrique, la seule, يعني, qui a une dimension internationale, qui a une dimension, c'est plus qu'un club, يعني, il y a que le JSK qui ressort de, voilà. Voilà. Ça a, يعني, une très grande dimension. يعني, j'espère que les supporters, ils vont être derrière. Oui. Quand on va jouer en Algérie, là, يعني, que ce soit, يعني, le stade, il va faire plein, يعني, Oui. il faut qu'on soit derrière, باش, يعني, on apporte notre soutien à cette équipe-là. Absolument. Voilà, moi je pense que c'est jouable, il faut juste y croire et puis surtout beaucoup, beaucoup se préparer, beaucoup travailler. Inchallah, inchallah, on va. Voilà, inchallah. Sinon, concernant le match de demain de Chlef, eh ben, je pense que la JSK, elle joue sur tout, ce que c'est que je pense sur tous les fronts. Oui. Si elle veut vraiment espérer quelque chose, يعني, en fin de saison, que les matchs à l'extérieur, il faut bien les négocier. Voilà, donc pourquoi pas gagner, mais si on ne gagne pas, il faut au moins ramener un point. Voilà. Voilà. Match nul. Donc, on espère tous qu'elle gagne, mais voilà, il faut qu'elle joue, il faut qu'il... Demain, c'est un match qu'il faut, voilà, on a besoin des trois points demain. Nniɣ-as kan imi Cclef, l'asso Cclef akini, akken il est en difficulté. Acḥal les matchs texṣer-iten, donc tesɛa des problèmes. Nniɣ-as balak imi ara truḥ la JSK, c'est l'occasion pour eux de se remobiliser, parce que ḥemmlen ad leɛben contre la JSK. Est-ce que c'est pas une difficulté, c'est-à-dire, est-ce que c'est une difficulté supplémentaire i la JSK, neɣ au contraire, c'est un atout, imi ur teǧǧa ara l'asso, donc ad tt-id-terbeḥ JSK? Moi, je pense que c'est sûr, contre la JSK, déjà, ils n'ont pas besoin de milliards pour être motivés, hein. Oui. Déjà, le fixe, la JSK qui vont jouer, déjà, ils vont sortir un grand match parce qu'ils vont jouer contre un grand club. Oui. En plus, là-bas dans l'ouest du pays, quand ils jouent contre la JSK, on sait, ils jouent avec leur tripes. Oui, oui. Donc, ouais, je pense que la JSK, il faut qu'elle profite déjà de leur situation, oui, يعني, par rapport à leurs difficultés, mais il faut pas qu'on compte que sur ça. Oui. يعني, il faut qu'ils soient, يعني, dans le match, il faut pas, يعني, qu'ils soient à la hauteur. Des occasions, il faut essayer d'être efficace. Nutni sûrement, peut-être ils vont être devant, ils vont essayer de marquer et tout. Il faut qu'on arrive à, voilà, peut-être à les surprendre, à faire en sorte de leur casser les pattes, quoi. Absolument. De marquer un but en premier, là, puis après, le match. Mais la JSK, je pense que c'est Guinée, il y a, là, nous, JSK, c'est une bonne équipe. Bien sûr, on peut tout renforcer, oui, oui, c'est sûr. Oui. Mais kini, j'ai vu juste le match qu'elle a fait contre Saint-Étienne en France. Oui. Non, pardon, c'est pas Saint-Étienne. Même contre l'équipe Nice, c'est même un partenariat, je me souviens plus comment ça s'appelle. Ligue française, Ligue 2. Oui, oui. Voilà, xedmen un match amical, justement, l'équipe de Ligue 2, xedmen un match amical avec l'AS Saint-Étienne, xedmen 0-0. Oui. Et voilà, c'est Clermont Foot, Clermont Foot. Voilà, Clermont Foot, quand ils ont joué avec la JSK, en plus, en début de saison et tout, même les commentateurs, ils étaient étonnés que la JSK, elle a tenu tête à cette équipe-là. Oui. يعني, ça prouve que le groupe agi-nni, avec le temps, il va monter en puissance encore plus. Absolument. Moi, je pense qu'il y a quelque chose à faire. Il y a quelque chose à faire avec ce groupe-là. Oui. Voilà. Donc, c'est tout ce que j'ai à dire pour ce soir, Dda Moh. Eh ben, tanemmirt, merci. Voilà, je passe le bonjour à tous les téléspectateurs. Merci. Il faut pas hésiter, ils peuvent donner un petit coup de main, يعني, en termes de dons, et Dda Mohand, parce que aujourd'hui, surtout en France, c'est très facile. Par exemple, via le Western Union, c'est très facile. C'est comme PayPal, dans 2 minutes, tu peux faire un don. Donc, wigad i izemren, les jeunes, un peu partout en France, partout dans le monde, Canada, ceux qui peuvent donner un coup de main, franchement, pourquoi pas, Dda Moh, il mérite, parce qu'il est toujours, il passe beaucoup de temps à nous faire plaisir, parce que le matin, il est là, le soir, il est là, il passe beaucoup de temps avec nous, il passe beaucoup de temps pour nous. J'espère que les jeunes, n'hésitez pas à donner un petit coup de pouce pour Dda Mohand. 10 euros, 20 euros, là, comme vous voulez, mais il faut vraiment y aller, voilà. Sur ce, on dit bonne soirée et puis à très bientôt. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, Fouad. Merci beaucoup, Fouad. C'est gentil, c'est gentil, c'est généreux de ta part, tanemmirt-ik. Kunwi yebɣan ad d-iɛiwen pour avancer, pourquoi pas. Win iwɛan, win iwɛan, ara ulac fell-as. Azul. Azul, azul fell-awen dinna. Azul, lɛeslama, aniwa i d-isawalen? Brahim, si Paris. Brahim di Paris, lɛeslama-k a Brahim, ça va? Allah yesselmek, azul fell-awen, amek iḥma lḥal dinna, asemmeḍ lḥal dinna ɣur-wen? Wallah, yerwi, da yeḥma, da asemmeḍ, da yeḥma, da asemmeḍ. Tesɛiḍ un retour d'écoute, hein, fell-asen. En tout cas, oui. Sneqs-it. Sneqs-as au moins. D'accord. Voilà. D'accord. Sneqs-as. Amek ihi, ça va, labas? Wallah, ça va, Brahim, i kečči, ça va? Lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥend, Sawleɣ-ak-id bac ad k-id-steqsiɣ kan ɣef yiwet lḥaǧa exactement. Oui. Ṣafi, bon, kien yettwala l'émission, kien jamais yettwala ɣur-s, bon, ketbeɣ ara les messages ɣur-s, mais la dernière fois, oui, active lweqt-nnek, ceggɛeɣ-ak-id un message, nniɣ-ak-id azul, azul kan, ẓriɣ est-ce que ad iɛeddi ou non. Oui. Ufiɣ après 2 jours, après 2 jours, sya ad ɛawdeɣ ad k-id-sawleɣ, ufiɣ tbloquaḍ-iyi pour rien. C'est pas vrai. Balak, balak, oui, balak. D'accord. Tikkelt-akini, thedreḍ deg yiwen, ur tecfiḍ ara akken wa d Ilmad Meṣṭafa, neɣ d Rabaḥ, wallah ma tecfiḍ isem-is. Bon, ad ihder yid-k, kecm-it kan sujet-akini, nniɣ-as ad k-blokiɣ. Nniɣ-as, arrête, arrête, ad k-blokiɣ. Non, win ad k-blokiɣ, wid i d-issawalen, wid i d-issawalen. Oui, oui, oui. Ceggɛeɣ-ak-id un message. Ceggɛeɣ-ak-id un message, nniɣ-ak-d a Dda Muḥend, teqqareḍ-asen akk i medden ad ken-blokiɣ. Nniɣ-ak-d ilaq ara s-tiniḍ akka directement ad k-blokiɣ. Non, araji, araji Brahim. Abrahim, Abrahim, Abrahim. Oui, oui, oui. Ad nehder tin n leɛqel kan. La dernière fois, Mustapha, il a dépassé les bornes. Ad k-id-iniɣ acuɣef. Non, xaṭi, non, mais semmeḥ, semmeḥ, ǧǧi ad d-fakeɣ, ǧǧi ad d-fakeɣ, ad k-id-iniɣ d acu i xedmeɣ, d acu, amek, comment j'ai réagi. Ad s-qqareɣ a Mustapha, tu as évoqué un sujet que tu ne maîtrises pas, qu'on ne maîtrise pas, dayen, il l'a évoqué, yernu il l'a évoqué, dayen, yenna-t-id, yenna-t-id. Nniɣ-as ur tɛeddi. Umbeɛd netta yeẓẓad exprès, sachant que je vais lui rappeler, je vais lui rappeler. Il insiste, il insiste. Bon, umbeɛd nniɣ-as, nekkini xeẓreɣ i le public i ɣ-d-ittnezzihen, c'est un manque, temḥiyi, c'est un manque de correction, ad s-kupiɣ direct, akka en direct. Bɣiɣ d netta ad yeḥbes. Akka, bɣiɣ ad yeḥbes d netta, yugi ad yeḥbes. Akken i ǧǧiɣ-t arma ifuk yeḥbes. Mais dans la discussion, nniɣ-as a weldi, ma tkemmleḍ akkagi, ad k-blokiɣ. Ça veut dire tu ne respectes pas les normes de l'émission. Les normes de l'émission, le football, dans une partie de football, lorsque le joueur yexdem une grave erreur, il ne respecte pas, c'est le carton rouge, c'est l'exclusion. D tin i s-xedmeɣ. Llan kra xeddmen des messages dakini, tiswiɛin ad sxeṣren, ad sfesden, neɣ ad uxmen. Umbeɛd, d acu i sen-xedmeɣ? Je les bloque pour 300 secondes. Je les bloque pour 300 secondes, umbeɛd ad yuɣal. Umbeɛd ad yuɣal. Mais d acu, s'il revient toujours, il fait les mêmes choses, je le bloque, arma d asmi ara d-yessiwel, ad d-yessiwel pendant la journée, neɣ comme la dernière fois, yessawel-iyi-d, anwa winna, Aksil neɣ Ɛinat, abeḥri tili, je l'ai rétabli. Yenna-d a Dda Muḥ, xemḍ akka, nniɣ-as ini-d le profil-inek, umbeɛd sfehmeɣ-t acuɣef. Acu ad d-nini nekkni tura, bon, ad nsiweḍ akk sslam fell-awen dima. Lɛeslama. Zik nḥemmel JSK-nneɣ. Oui, lɛeslama. Seg wasmi ara tuɣ d igerdan, necfa-d akk les joueurs iqdimen, les jdiden-agi, bon, la relève, la vérité, la relève 77, ama 90, jamais tuɣal-d. Oui, oui. Jamais tuɣal-d. JSK, les années 80, terfed aqerru-nnes, terfed aqerru n Leqbayel. Bien, bon, aqerru n l'Algérie. Ah oui. Terfed, yeɛni, mliḥ, mliḥ. Wayen ad d-nini, bon, ɣef les supporters-nneɣ, ilaq ad ruḥen kan s leɛqel, ilaq ssawil-nsen, u ilaq ad xedmen lmacakil. Zik a Dda Muḥend, ma tecfiḍ kan, k-id-smektaɣ zik, zik. La relation zik, les supporters n JSK akked Lmuludya, tesɛa sin imeslayen, tettemɛayar. Nihni ad d-ɛayren, nekkni ad nɛayar, nesɛa sin imeslayen. Oui, oui, oui. Imɣan ula zzyada. Acu ad qqaren nekkni? Zik qqaren-aɣ, zik ttɛayar, qqaren-aɣ, bayli bulu bulu, yeddi lexrat tiɛbun, ḥaca qedrkum lkwazi. Wakki d awal i d-qqaren, nekkni acu s-neqqar? Neqqar-asen izikwar. Oui. D aya i yellan zik i stade. Ulac akk d-issenɛel s yemma-k, la s baba-k, la s weltma-k, la s gma-k, la imenɣan, la walu. Absolument, oui. Azekka-nni, ad t-id-temleḍ, ad t-id-tafeḍ di lqahwa, neɣ acu ak-yenna akken wala ɣer lbaraḥ, akken wala ɣer hebel-lakum lbaraḥ. Oui. Umbeɛd ad tṛuḥ ad tqehwiḍ yid-s, ad tqeṣṣreḍ yid-s, bien comme il faut. Absolument. Lakin zik, tlata tin, ulac imenɣan, mi tura ya ameddakel, tura ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ɣer stade d wabɛaḍ. Ma tettqadareḍ yiwen, ma tettqadareḍ abɛaḍ, tettemqadarem, tettemseḍḥim, akken qqaren nekkni zik. Tura ma tkecmeḍ ɣer lestad, ilaq ad tebnuḍ belli ad tesleḍ yir lehdur diri-t. D'accord, mais hna wahla kan di l'ULFA zik, ulac akina. Zik ulac-it akkagi, ulac-it. Ulac akkin, ulac akkin. Tura ḥatta ad tkecmeḍ ɣer ṣṣeḥ, ad twaliḍ lmatch, ad d-tuɣaleḍ, yeffeɣ-d ubeɛlul-ik. Deg ufus, tujreḥ deg uḍar. C'est pas vrai. C'est malheureux, eh. C'est malheureux. C'est pas vrai. Ilaq ara kulci t-id-rran, ur xesren, cceɛb i ixesren. Oui, oui. Kečč i ixesren, i ixesren, ma ḍeḥ ṣṣeḥ, jerḥen-iyi-d, neɣ tujreḥeḍ, nekk i ixesren, mačči d kan ilɛeben abalu i ixesren, acu, bon, ad ḥewsen, mačči ur ttḥewsen ara, mais nekkni i ixesren. Oui. Win yeččan ddeqs-nsen i ixesren. D awal lɛali. Alors, ma ihda-ten-d Rebbi, ilaq ad ruḥen s leɛqel, ur ttḥessisen ara i lhedra. Oui. Ilaq ad yili le respect i stade. Nebɣa ad yili le respect i stade, ad yili leqder bien comme il faut. Ad truḥ deg umeddakel-ik temqadar, ad truḥ deg gma-k, ad truḥ deg tfamilt. Oui. Ad tuɣal am tin zik. Ad tuɣal am tin zik. Cfiɣ nettruḥ en groupe, nettruḥ i 10, i 12 yid-neɣ i nettruḥ ar lestad. Ad neqqim dinna, nettemqadar, nettemseḍḥi, normal. Ad yili umeddakel tettqadareḍ, ad yili ɛemmek, ad yili bezzaf. Oui. Awa, tura. L'essentiel daki kan, l'essentiel daki ara d-nini, daki, lmuhim. Tanemmirt. Ncallah, ncallah, JSK ad tuɣal am zik. Ncallah. D ayen nettmenni. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa u sslama akk fell-awen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Ini-yi-d d acu le profil-inek, ini-yi-d le profil-inek, ma blokiɣ-t ad t-id-rreɣ, y a pas de problème. Ibrahim Roumi. Ibrahim Roumi, ad t-id-nerr, ncallah. Tura akka pendant une heure, je vais essayer de le rétablir, ma blokiɣ-t. Voilà. Allah iɛawen-ak, ncallah. Tanemmirt. I d acu kan, ilaq ad tfehmem, ilaq ad tfehmem, nekkini, il y a certains sujets, ils sont problématiques. Ticki kunwi ad tessiwalem, yessawel-d Brahim di Paris, anwi d Brahim i Paris. Mais si, ma yella on évoque un problème sérieux qui peut faire réagir quelqu'un daki, d nekk ara iqablen, tfehmeḍ amek? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, fehmeɣ, fehmeɣ timsal-a. C'est par rapport à ça i wen-qqareɣ, il faut respecter, ad nexdem un minimum, au moins i ɣ-iɛeǧben, u ad nexdem un maximum, mbeɛd ad nekcem deg uɣeblan. Tfehmeḍ? D'accord, akken qqaren, mkul lhedra s lhedra. Bon, lhedra la politique weḥd-s, lhedra sport weḥd-s, voilà, lhedra uddukel weḥd-s. Voilà. Tesɛiḍ lḥeqq. Hadi hiya. Takini ttqellibeɣ nekkini. Nekkini sɛiɣ acu k-d-nniɣ, ɛeggazen message, ma ɛegda Dda Muḥend, qqaren-as lukan ɣac akk nbloka, ccɣel ur bɣiɣ ara ad tt-id-nniɣ plusieurs fois, qqaren-t-id ccɣel mi tt-id-nniɣ en direct. Non, llan kra tiswiɛin s uxeṣṣer i t-id-qqareɣ, tiswiɛin, ma qqareɣ-d akkagi, u yernu diɣen, on le rappelle, tiswiɛin, imi ara bduɣ l'émission, imi ara bduɣ l'émission, xeddmeɣ-t-id i Top Chat akini, j'informe les gens belli, attention, win iɛeddan les limites, le cadre ideg nxeddem, il risque un blocage. Tiswiɛin ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa, i Top Chat akini, ticki ara d-iruḥ yiwen ad d-yexdem un message, ad d-yernu un message, ad d-yernu wayeḍ, ad d-yernu wayeḍ, d netta kan. Teẓriḍ belli le système, il bloque le Top Chat mbeɛd. Parce que le système YouTube, il se détecte, c'est comme un spam, c'est comme une attaque. Donc, ad yebloki. Donc, voilà. A Dda Muḥend, nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Aya, merci. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Acu awen-d-iniɣ, ad d-iniɣ kan i Leqbayel, leɛqel timlilit deg leɛnaya-nwen, ilaq ad nemlilit. Ncallah. Bonne soirée. Ncallah, ṣaḥa, bslama. Allah yessahel. Ṣaḥa. Merci Ibrahim di Paris i d-issawlen, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dagi, mazal nettkemmil. Mazal nettkemmil. Azul, azul, azul. Azul a Dda Muḥend, azul. Ala sslama, d Rabaḥ, yak? D Rabaḥ, oui, a Dda Muḥend, d Rabaḥ. Ala sslama-k a Rabaḥ, ça va? Ça va, oui, labas a Dda Muḥend. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Wellah, labas, fell-ak yesɛa lxir. Eh ben, lḥemdullah. Nebɣa ad neḥku ass-agi, normalement, f sujet, f JSK, match-nni i leɛben azekka, ncallah. Voilà. Parce que deg les poules. Oui, oui, voilà. Tura, justement, ttḥebbiɣ tura ma d yella intervention, ilaq ad yili sur le sujet du jour. I tura, bon, nekkni, c'est parce que lweqt iẓeddem-d fell-aneɣ. La, ad ak-id-iniɣ acuɣef. Les poules, parce que aṭas ur d-yewwin ara awal fell-as. Tfehmeḍ? Non, Dda Muḥ, bɣiɣ ad k-iniɣ, ça veut dire, wigi i d-ihedṛen akka tura ma d-ssiwlen. Des fois d-ssiwlen, ad ruḥen à un autre sujet, tandis que keččini, d'ailleurs, ma d sur YouTube, neɣ il voit le titre, c'est le sujet, c'est le match n Chlef, puisque plus le match n l'équipe, la Coupe d'Afrique dans les poules. Et là, ttawin, tuɣalen les anciens sujets, ad iruḥ kra, normalement, ḥebbeɣ ma d yili, lhedra tili sur le sujet. Ɛla kulli ḥal, mais kullec, kul yiwen, nekkni, on laisse win yebɣan. D'accord. Yeɛni kan daymen ma d yili sujet s ma yettbeddil, c'est le sujet du jour, akka bnadem yebɣa enrichir akken l'émission. Oui, oui. Tura f lmatch n Chlef, azekka, ncallah, normalement, azekka, ncallah, ad leɛben akka deg Chlef. Oui. Nekkini ad k-d-iniɣ, seg zik, bon, depuis longtemps, les équipes ad ilint xan akken deg lkuma, ad leɛbent deg JSK, ad tteffɣen iciwen. Tura, Chlef, déjà, d'après les informations i walaɣ, ils étaient en crise, atan, lwali iruḥ i Wahand, ils essayent de rétablir les problèmes, parce que JSK ḥa yelɛeb deg ussan. Alors, tura, lmatch kan yewɛer cwiya. Oui, oui, oui. Ḥṣiɣ, yeɛni, tteffɣen ican-nsen, comme toutes les équipes, contre JSK leɛben, d'ailleurs, seg zik neqqar JSK tleɛɛeb contre 16 équipes. Oui. Alors, lmatch ad yewɛer, mais ncallah ad ɛeddin, parce que surtout le moral il est bon, parce que mi leɛben lmatch, mi rebḥen deg Sṭif, ncallah ad ɛeddin lmatch akka ad rebḥen JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. Nekkni, l'essentiel, la JSK, l'équipe i nḥemmel nekkni, l'essentiel, il faut qu'elle se prépare pour tout le monde. Ur d-uqiɛ ara. Ah, c'est sûr, t'inquiète pas. Voilà, hada ma kan. Tura wiyaḍ ttpréparen, mi ara truḥ la JSK, ils mobilisent tout le monde bac ad tt-rebḥen. Ur d-uqiɛ ara. Mais l'essentiel, vraiment, l'équipe-nneɣ, elle carbure bien. Non, JSK, normalement, voilà, c'est ça. Normalement, c'est... Ah oui, bien sûr. Parce que JSK tura. Parce que tura, les matchs, il y a pas un match facile. Oui. Parce que ma d ɣlin dans le facile, c'est toujours, c'est pas ça, il faut toujours prendre au sérieux les équipes au sérieux. Déjà, des fois, les petites équipes, le problème, quoi. Oui. Moi, ce qui concerne la Coupe d'Afrique, nekki, yeɛni, surtout l'équipe maghrébine, d'abord, déjà, le côté financier, déjà, JSK d'un côté, le déplacement et tout ça. En même temps, même le climat, c'est le même climat, nekkni. Même Maroc, là, ils ont de bons terrains. Oui. Yeqqim kan, yeɛni, le fait économique, ttwaliɣ belli JSK ad ɛeddin avec, ad ɛeddin deg le groupe, ncallah. Oui. C'est quoi, acu kan, yeɛni, je sais pas, ce joueur qui la défense, est-ce que il est, yeḥḍer dans les poules, neɣ mazal, parce que la défense, il faut un peu de réglage de la défense. Oui. Sinon, yeɛni, ttwaliɣ la tradition, tban daymen JSK l'équipe maghrébine txeddem de bons scores. Xas akken ttinin les matchs akken serrés, tout ça, mais teffeɣ akken avec toujours gagnante. D'ailleurs, même asmi akken, asmi yeṭṭef akken Guéguerre. Mi kecmen akken deg winat, d'ailleurs, deg Ahli, twalaḍ, on a fait un grand match. Oui. On a passé. Alors, nekk ttwaliɣ, yeɛni, ncallah, ad nɛeddi deg le groupe-agi. Ncallah. D acu ugadeɣ kan, il y a quelques équipes kan africaines, parce que les déplacements-agi sɛiyen. Baqi, le Maghreb, normalement, c'est faisable. Oui, absolument. U kan nettmenni, ncallah, ad ɛeddin, surtout azekka, ncallah, ncallah, ad rebḥen. Et avec le temps, il va y avoir une cohésion, bien l'équipe ad tuɣal tdewwer mliḥ, ncallah, ad kemmlen mbeɛd ma kecmen deg le groupe, ad ilin bien préparés. Ncallah, ad ɛeddin, ncallah. Ncallah. Akka Dda Muḥ, akka d-ǧǧeɣ lehna. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Allah yesselmek a Dda Muḥ. Merci. Aya, beslama. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-iniɣ kan aṭas, dɣa imi d-qqaren bloqué, bloqué, aṭas i nbloqué, ndébloqué-ten-id, on a sur le Top Chat, on a débloqué, même wid i d-yettekkin yid-neɣ s tilifun, llan kra nbloqué-yasen Viber, axaṭer ils ont dépassé un peu les limites. Ula d widak, deg wussan-agi i d-iteddun, ncallah, si ar azekka, on va les rétablir sans problème. Voilà. D acu, ilaq, il faut qu'on respecte les règles. Meḥmud, lɛeslama-k a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid, ça va? Azul. Non, la, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va, kečči, la santé, la famille? Ça va, globalement, nɛeggu cwiya tineggura-yagi, mais maɛlic. Voilà. Ttḥadar kan cwiya, Dda Muḥend Saɛid, s leɛqel kan, ni muẓ kan. Ah, bien sûr. Iḍelli twalaḍ, iḍelli, tellement j'étais fatigué, impossible ad xedmeɣ l'émission, eh ben, nreyyeḥ. Voilà. Hadi hiya. Ihi. D'accord, Dda Muḥend Saɛid, donc, ass-agi, ɣef les sujets, ɣef la rencontre contre Chlef, azekka, akked les poules, pour la Ligue des Champions. C'est ça, Dda Muḥend Saɛid? Oui, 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 absolument. Tura tezwareḍ match n wass-a, Dda Muḥend Saɛid, le match est très difficile pour la JSK, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Iwacu? Xaṭer, vu la position, la zone Chlef, attan taneggarut avec un seul point. Oui. Donc, la JSK, il faut respecter le club-agi, il faut respecter, xaṭer il faut pas, ki qqaren akken, mépriser l'équipe, ilaq ad tseqreḍ. C'est-à-dire, ilaq ad tleɛbeḍ akken i tleɛbeḍ akk les autres rencontres, Dda Muḥend Saɛid, bac, yeɛni, ad rebḥen, ncallah. Oui. Ki qqaren, xaṭer nwala daɣen match-nni, tecfiḍ, Dda Muḥend Saɛid, la finale de Coupe d'Algérie. Ccɣel am akken les joueurs qqaren-ak dayen, on a gagné la coupe, l'équipe-nni Belɛebbas-nni, c'est faible, mais finalement, ki qqaren akken l'expérience, Dda Muḥend Saɛid, ini-k, il ne faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Oui, oui. C'est ça. Donc, ilaq ad respecter l'équipe-agi, Dda Muḥend Saɛid, ncallah, ad rebḥen. Parce que tura, je pense qu'avec la qualification en poule, le moral, je pense, du joueur, il est très motivé. Absolument. Donc, ncallah, Dda Muḥend Saɛid, on va avoir les 3 points. Yesɛan, yeɛni, azal d ameqqran, win championnat n Lezzayer. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Concernant les poules, Dda Muḥend Saɛid, akken i d-nenna akken, l'objectif, c'est-à-dire, newweḍ les poules, Dda Muḥend Saɛid. Wagi l'objectif amezwaru, selon la direction. Donc, les joueurs ur sɛin ara la pression. L'équipe ur tesɛi ara, c'est-à-dire la pression. Elle va, c'est-à-dire, ad tefk akk ayen i tesɛa, c'est-à-dire, il va avoir des bons résultats, ncallah, Dda Muḥend Saɛid, sur le plan technique. Oui. Xaṭer kif nna Dda Muḥend Saɛid dayen, c'est-à-dire, ttlɛaben, il y a pas de pression, tfehmeḍ? Absolument. C'est-à-dire, même les joueurs sont libérés. Oui. Daɣen yesɛa-d Dda Muḥend Saɛid, le groupe-nni, ɣas akken weɛren cwiya, les équipes-nni sɛant cwiya l'expérience, parce que, oui, s-qqaren Taraǧi, le Raja, akked Vita Club. Oui. Sɛant quand même l'expérience, chaque année participent, net. Oui. Mais c'est-à-dire, JSK yesɛa-d f déplacement. Oui. Ça, c'est très important. Ma truḥ chez le Maroc, c'est-à-dire que ma truḥ d Tunis, le Maroc, c'est juste un seul voyage au Congo. Oui. Donc ça, c'est un point positif pour la JSK. Oui. U JSK, Dda Muḥend Saɛid, ki d-qqaren akken, tban-d les grands matchs i tban JSK. Oui. Xaṭer walit en 2019, Dda Muḥend Saɛid, ma twalaḍ la Ligue des Champions, mi qualifié les poules, et on est aussi libre que la JSK taweḍ en demi-finale. Parce que c'est comme cette année, c'est des équipes jeunes, pas mal. Oui. Mais quand même, on a mis demi-finale. Ad-d-ɛawed tikkelt, Dda Muḥend Saɛid, pour se qualifier, ncallah, les quarts de finale, pourquoi pas demi-finale. Absolument. Wa, ncallah, je demande les supporters, Dda Muḥend Saɛid, ad uɣalen mliḥ la JSK, xaṭer ilaq ad ten-ɛawnen, surtout dans le moment-agi, anda la JSK tettlɛab les trois fronts, championnat, Coupe d'Afrique et Coupe d'Algérie. Donc, ncallah, ilaq ad ten-ɛawnen. Tfehmeḍ, Dda Muḥend Saɛid? Oui, oui. Ncallah, ad ndukkel akkit pour l'intérêt de la JSK. Ncallah. C'est ce qu'on souhaite. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, et merci beaucoup pour, yeɛni, tadwilt-agi. Jusqu'à la mi Saɛid, yeɛni, Dda Muḥend Saɛid, mu tceggɛeḍ numéro-nni CCP en privé, bac ad nɛawen Munjba, ncallah. Tanemmirt-ik, merci, merci, k-ibarek Rebbi. D'accord. Par message. D'accord. Ncallah, ad k-nɛawen. Merci, merci, k-ibarek Rebbi, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, a Meḥmud. Merci beaucoup. Ulac aɣilif a Dda Muḥend Saɛid. Ṣaḥ, merci. Aya, au plaisir. Aya, beslama. Beslama. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, nniɣ-awen, rétablir-d maximum n wid yettwablokin, mais llan kan kra sɛan, c'est des faux, aywa, ala slama, ala slama, ala slama. Ça va, Takfarinas? Ad d-ḍewreɣ la caméra ar dihna. Ça va, amek i tettiliḍ? En forme. Ça va, tu es en forme. Voilà. Azekka ad nili en forme, azekka, azekka, ma rebḥen ad nili en forme. Tama. Ad nexdem l'émission deg yiḍ, ha? Ad nexdem deg yiḍ, wa nexdem pendant le match diɣen. On va suivre le match. Ma nerbeḥ, ad k-d-sawleɣ. Ma nexṣer, ad teḍru am winna, am uɣanim, am uɣanim, lawan n waḍu. Ur nttett ara imensi, terwi diɣenni. Aɣanim, aɣanim. Bad, bas waḍu. Wamek ixeddem? Bas waḍu. Ad t-id-iwet kan, ad t-id-iwet waḍu, ad yeɣleḍ lqaɛa. Kif kif. Akka. Tura ma nerbeḥ, ad k-d-sawleɣ. Ulac ad teḍru am uɣanim deg wass n waḍu. D'accord, maɛlic. Ncallah ad nerbeḥ, ncallah ad nerbeḥ. Ad d-tuɣaleḍ ad aɣ-id-teḥkuḍ kra. Non, ad nerbeḥ. Yezmer ad nerbeḥ, mais c'est difficile parce que quand même, Wallah. C'est vrai que ils sont quand même dans des mauvaises positions. Oui. Oui. Non, mais ẓer amek, yettbah lḥal ciṭuḥ, parce que nutni, amek i d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan, à chaque fois, mi d-tewweḍ la JSK, ad ssufɣen icarren-nsen, ad ssufɣen ayen yellan deg uɛebbuḍ-nsen. Mobilisation générale i xeddmen. Mobilisation, ad d-awin kullec. Ad d-awin, ad ssawlen, ad xedmen lewziɛa, ad ttbeyyiteɣ, ad d-heggin kullec. Bac ad teffeɣ la JSK. C'est un exploit. C'est vrai, parce qu'ils ont un point, ils ont pas gagné, ulac, rbiḥen ara akk. Jamais rbiḥen. Oui. C'est un petit peu difficile quand même. C'est difficile pour la JSK, mais donc, dinna ugad ciṭuḥ lmatch-agi, parce que quand même, ẓer amek, iɣumagi ttuggaden-aɣ, mais tura nuɣal nettugad-iten, parce que nutni ttheggin iman-nsen, nekkni ugar-agi ciṭuḥ kan, cwiya cwiya, aql-aɣ ad nettuɣal s ttawil s ttawil. Oui. Mais, bah, j'espère que quand même, les joueurs, quand même, on a eu ce qu'il faut la semaine passée, nerbeḥ contre Sṭif. Oui. Quand même, c'est vrai que c'est un, pour le moral, pour la volonté, il a les joueurs. Oui. Parce que il y a des, les 1er novembre, quand même, c'était catastrophique. Oui. Après, quand même, on a les poules, après les poules, tura nerbeḥ lmatch n Sṭif. Mais quand même, pour le moral des joueurs, akken wala, ils peuvent faire quelque chose. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Lḥaǧa. Voilà. Non, Dda Muḥend, ɣef les poules-agi, ki d-nniɣ, tura, c'est aux joueurs d'être, avoir la volonté, avoir la volonté. Oui. Et plus le courage, plus le travail, ilaq ad xedmen, ilaq ad amnen, ils peuvent faire quelque chose, ils peuvent le faire, ils peuvent le faire. Mais zemren ad xedmen, Dda Muḥend. Ils peuvent ad ɛeddin les quarts de finale, hein. Zemren, ils sont capables, parce que c'est une question, on connaît quand même, on a la tradition. Oui. Et puis même, surtout même le stade, le stade de Nord. Oui. On peut faire quelque chose. Inchallah. C'est ce qu'on souhaite, inchallah. Voilà. Ad nefreḥ cwiya, ad nefreḥ meqqar, nekkni s iɣriben-agi, kunwi di tmurt. Oui, oui. C'est vrai, c'est vrai. Ça crée de l'ambiance. Mi ara rebḥen, il faut les voir. Ça crée l'ambiance, même moralement, on est bien. Il faut les voir, ticki akken ara d-awin le but, neɣ à la fin de la rencontre, ad ruḥen ar les supporters, ad sɣennin taɣect-nni n la JSK, la victoire de la JSK, c'était formidable. C'est incroyable. Igar, a Dda Muḥend, on a juste ça. D ayen i nesɛa. Oui, oui. Et quand tu sens, tu existes, ad tferḥeḍ. Bien sûr. Ma d akken les joueurs, les supporters, nutni ferḥen, les supporters ferḥen. Alors, d ayen i nesɛa, acu i nesɛa. D ṣṣeḥ. Même nekkni dagi, deg Iɣriben-agi, kif kif dagi nesɛa. On est fiers. Absolument. D'avoir la JSK, elle est au sommet. Tuli awsawen. D awal lɛali. Ya Dda Muḥend. Absolument. J'espère, de toute façon, dagi nessaram, nekkni dagi nessaram dagi, ma Iɣriben-agi dagi nessaram, nessaram la JSK va être forte. Inchallah. On va faire quelque chose dans les poules-agi tura, c'est vrai que c'est difficile, mais c'est pas impossible, je crois. C'est pas impossible. Absolument. Juste, il faut, il faut bien travailler, il faut bien préparer. Il faut préparer bien les matchs u xlaṣ. Ouais, les supporters kif kif, le staff kif kif, les dirigeants kif kif, tout le monde, il a la main dans la main. Ixemmem lǧehd. Absolument. Akka. D awal lɛali. Ah, Dda Muḥend, ṣaḥa fell-ak. Ah, merci. Oui. La, aṭas i d-yessawalen ass-agi. Tanemmirt, et puis bon courage pour la JSK demain. J'espère qu'ils vont xedmen agmuḍ yelhan. Inchallah. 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 Pourquoi pas les trois points? Ṣaḥa, merci. Merci a Takfarinas. Akka, Dda Muḥend. Aya, iḍ yelhan d tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Tirga lɛali, iḍ ameggaz. Merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama. Voilà. Donc, Takfarinas i ɣ-d-issawlen di Lkanada, yettekki-d yid-neɣ daymen, d aḥbib l'émission. Tettwalim dagi ttṣawer n la JSK imi tewweḍ ar Cclef, donc, ttṣawer i d-ifka srabes n taywant n la JSK tura, il y a une nouvelle cellule de communication. Donc, tefka-d ar Cclef, ad xedmen dinna, xedmen, préparin, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Mimo, amek tiliḍ? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, ça va, ça va, Mimo. Lɛeslama. Aniwa? Xaled seg Waḍiyen, Xaled seg Waḍiyen. Xaled, Xaled. Sliɣ-as-d i Takfarinas ma kan yeqqar JSK ssufuɣen tissas-is, mačči JSK-nni n zik. Oui, oui. Tura ttarran JSK, tura ttarran JSK, JSK normal a Mimo. Oui, oui. Mačči am zik. Oui, oui. Ilaq ad terbeḥ, tebɣiḍ ad s-id-yenna winna ibudd, yenna-yak ad tbarkiḍ, ad nerbeḥ neɣ ad temmtem, i les joueurs n Cclef zik. Oui, oui. Soit ilaq ad rebḥen Cclef neɣ ad mmten les joueurs. Safi, automatiquement xeṣren. Oui, oui. Ɛad, tura lmatch-agi tura, normalement, inchallah, ad t-nerbeḥ, a Mimo, tella l'effectif. Inchallah. Azekka, normalement, la 3 points, tura ma yella, Oui. Akka, xaṭer Cclef attan ur tejhid ara, xas ad tessufeɣ, ur ad tessufeɣ. D ayen i tesɛa. Oui. Akka, tura, ur ẓriɣ akka tura ma yella kra d-awin un défenseur, l'axe central, a Mimo. Oui. Ẓriɣ ara ma tesɛiḍ kra les informations ɣef ccɣel-agi. Wallah, ar walu, wallah, ar walu, je peux rien avancer, k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ussan-agi ṭṭfen-aɣ kra uɣeblan sya u sya, donc, j'ai pas bougé, wallah, ma ṣubbeɣ aṭas le siège la JSK, donc, aya, nous, ça communique, la JSK, c'est la communication, même avec la presse, section, hein, donc la choix de la direction, llan wid ttfavorizin par rapport à wiyaḍ, c'est comme ça, hein. Nekkni, nettseyi, nekkni nenna-yasen plusieurs fois, nenna-yasen nous sommes au service de la JSK, ma ḥwaǧen quoi que ce soit, surtout ttwalin-ken-id, sellen-awen-id, ttwalin l'émission akini, les responsables de la JSK, nnan-iyi-t-id, nnan-d nettwali, nsell l'émission akini. Donc, ma ḥwaǧen, ḥwaǧen ad d-awin awal, neɣ ad ɣ-id-xebbren, neɣ ad d-uqmen, on est là, on est, nniɣ-asen melmi, siwlet-aɣ-id kan, inwet-aɣ-id. Mais pour le reste, ad tessawaleḍ, nekk personnellement ssawaleɣ Sɛiɣ akk les numéros, les responsables, wid ara yi-d-icommuniquer, mais ad ssawaleɣ, ça ne répond pas. D acu ara txedmeḍ? Ad tṣubbeḍ ɣer le siège, ad tawḍeḍ, ad ak-tiniḍ wa yeffeɣ ar dihin, wa ulac-it, wa akka. Non, c'est difficile. Mais wiyiḍ, d'autres médias, ils communiquent quotidiennement yid-sen. Mais nekkni, nettabaɛ. U surtout, nekkini takini, c'est pour l'émission, c'est surtout pour les supporters i tt-xedmeɣ. C'est pour permettre aux supporters ad d-inin awal-nsen. Nniɣ-ak iman iɛeddan, nniɣ-ak iman iɛeddan. Normalement, txelleṣ axeddim-nsen, nekk i xeddmeɣ. Non, non, nekkini, nekk ur ttqellibeɣ ara ad ixellṣen neɣ quoi que ce soit. Nekk ttqellibeɣ ad iyi-faciliter neɣ ad d-fken les informations, ckin ḥwaǧen entretien, ils vont l'accorder, ma ad sen-nsiwel ad aɣ-d-rren. D ayen ttqellibeɣ, ur ttqellibeɣ ara ayen nniḍen. Mais on est au service pour informer les supporters. C'est un canal parmi d'autres. Il y a d'autres, il y a les pages Facebook, sɛan leur propre page, sɛan, mais Semḥ-iyi kan, mi d ak-d-inin akka, les informations kinin, l'émission-inek, au moins l'encouragement, nexṣaṣ axeddim-nni. Tura, nekkini, nniɣ-ak xedmeɣ pour les supporters. Les dirigeants, s'ils veulent s'exprimer, s'adresser aux supporters, tettwaliḍ, ssawalen-d i Marikan, ssawalen-d i Lkanada, ssawalen-d i Lalman, ssawalen-d i Paris, ssawalen-d i Luxembourg, ssawalen, ulac tamurt anda ur d-ssawalen ara. Dagi i Lezzayer, deg Iwaḍiyen, dihin, dihin. Donc, ttabaɛen-tt l'émission, yerna les statistiques, ils le disent. Rju azekka ṣṣbeḥ, ad twaliḍ ar wanda tewweḍ. Nekkini, dès qu'ad tfak, je découvre, ttaken-iyi-d les statistiques, tettaweḍ jusqu'à 3400 personnes i d-ikecmen, tettaweḍ 11 000, llan wussan tewweḍ 11 000 personnes i d-iconnectin yid-neɣ, c'est-à-dire ad connectin ad ruḥen, ad connectin ad ruḥen, ça dépend, yiwen ad yezza ciṭuḥ ad iruḥ. Mais nessaweḍ la dernière fois nexdem un record jusqu'à 600 waqila neɣ 580. Rebbi yesmeḥ, yeɛni 580 connectés en même temps. C'est déjà une première performance. Nettmenni ar zdat ad taweḍ 1000, ad taweḍ 2000. Tfehmeḍ amek? Et voilà. Voilà. Donc, nekkni, on est là. Nxeddem l'émission des dirigeants de l'équipe, ma bɣan ad d-ɛiwnen, s l'information, c'est tout. Ay ttqellibeɣ, ur ttqellibeɣ ara ayen nniḍen, je leur demande rien. D ayagi. Tura, tkecmeḍ la page n JSK. Anɛam? Tkecmeḍ la page n JSK. Ih, nutni ad d-fken juste une petite information, kan akka, tiswiɛin, c'est un titre. Ils ne donnent pas de développement. Tfehmeḍ amek? Ils ne donnent pas de développement, tandis que nekkni akka, ad d-nawi les images, les images-nsen, ɛna akka am tikini tura i d-sɛeddayeɣ dakini, c'est des images-nsen. Mais c'est une façon de les valoriser, de leur donner un écho. Parce que mi tent-id-xedmen, xedmen-tent-id pour les partager avec le public. Nos propres images. Jusqu'à nruḥ ar le match, neɣ ayen, nettawi-d mes propres images. Voilà. Twali tura les images, twali, mais akka. Voilà. Ara lmuhim, tura tuɣal ar match, à les poules, équilibré. Oui, oui. Akka. Amek? Yiwet lḥaǧa, ɛemmi Muḥ, est-ce que ur cki wara ddukkli contre, ɛemmi Muḥ, ur qad au moins un point. Xaṭer mu tawiḍ ara les points si berra, Oui. Xaṭer wa, c'est un problème de la défense, mais l'axe central. C'est à mon avis personnel. Oui, oui, oui. Ixuṣṣ l'axe central. Il y a un problème de l'axe. Oui. Ça veut dire, tura, normal, mais le même, presque le même niveau. La connexion-inek, Khaled, la connexion-inek tettruḥ ciṭuḥ, tiswiɛin ur nfehhem ara d acu i d-teqqareḍ. Nniɣ-ak, ay tura akka tuɣal. Akka tura c'est bon, akken-nni, ma tkemmleḍ akken. Ah, dayen. Voilà. Nniɣ-ak tura xaṭer l'équilibre, le groupe équilibré. Mazal tettruḥ, tettruḥ. Nniɣ-ak le groupe-agi c'est équilibré. Oui, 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 oui. C'est équilibré. Mais ilaq ad d-tawi les points si Faq. Wala ad match-agi terbeḥ, mais muḥal ad d-tawi les points. Xaṭer ur terbiḥ ara. Ur ẓriɣ ara est-ce que d rrbeḥ la terbeḥ à l'intérieur i tt-ittaǧǧan ur tettmarki ara din, ur ẓriɣ ara amek. À l'extérieur. Wagi c'est un problème, acu ay d-nniɣ, normalement ẓran-t, mais ixuṣ, il a un problème de la défense. L'axe central. Il y a un grand problème. Xaṭer malik ur yettawi ara les points, même ur groupe. Oui. Tura nekk nefka. Ala. Tura ma yella kra belli walaɣ Taraǧa Lbayḍawi yellan, acḥal i tparticipi ara ula d nettat, safi waqila ɣriɣ 8 ans i tparticipi ara. Ula ma fehmeɣ-ak-in. Nniɣ-ak Raǧa Lbayḍawi, Raǧa. Ak waqila 8 ans. Acḥal i tparticipi ara, mi d abrid akini, oui, oui. L'Espérance, ruḥen-as waqila cinq joueurs officiels. Twala. Ça veut dire, tura, mačči d Taraǧi-nni n l'Espérance passée, parce que l'année passée, libéré cinq joueurs de Ligue. Ur d-recruter. Même Vita Club, même Vita Club, zgelli yessawel-d, wala ma ẓriɣ ma d Tewfiq neɣ d Ɛezdin, i ɣ-d-yennan, yenna-d ssneɣ Tewfiq, waqila d Fuad, waqila d Fuad neɣ d Ɛezdin, wala ma ẓriɣ, yenna-d ssneɣ un Congolais, yenna-d hedreɣ-as ɣef la JSK, ɣef, donc, Vita Club akini, yenna-d, yenna-yi, l'équipe-nni mačči am zik. Yenna-d tesɛa les difficultés, teqqel ar deffir. Donc, mačči am l'équipe n zik, Vita Club du Zaïre, akken tt-nessen, teǧhed, et cetera. Voilà. Ça veut dire, ça, ilaq ad d-tawi un point. Ilaq ad d-tawi un point. Xaṭer mi d Diri-tt la connexion-inek, a Xaled. Tanemmirt-ik. Awa, ma ẓriɣ ara acu yellan ihi. Yettruḥ ṣṣut-ik, umbeɛd ad tesleḍ la vidéo, ad tafeḍ belli effectivement ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. La vidéo, peut-être ad kkseɣ la vidéo. Ay, balak ma tuqmeḍ, parce que yettruḥ ṣṣut-ik, donc, imi ara d-thedreḍ, tettruḥ, ur d-yettbin ara les mots amek i ten-id-teqqareḍ. Voilà. Tettɛawaḍ dinna, a ɛemmi. Tura akkagi, c'est bon, mais umbeɛd ad theddreḍ, ad theddreḍ, ad tkupi. Ttkupin les mots. Ad tkupin, ad tkupin, tura tseggem, tura aql-i tama modem i lliɣ, ar côté-ines. Voilà, ruḥ, kemmel. Ad tkupi, a ɛemmi Muḥ, il vaut mieux ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-sawlen, oui, oui. Kan mi tkupi, ad ǧǧeɣ wiyaḍ, am wigad ahat yettraǧun. D'accord. Akka, mi tkupi, ini-yi. Non, tettkupi, ad tkupi, c'est-à-dire le son-inek ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Il y a une mauvaise connexion. Voilà. Tura c'est bon tura, neɣ mazal? Tura akken c'est bon, akkagi, mi ara theddreḍ, ad k-ǧǧeɣ ad theddreḍ, mbeɛd yettkupi pendant la, mi ara theddreḍ akken. Kemmel awal. Voilà. Ay, de toute façon, l'axe central, ɣer tura ma yella ad ɛezz, makini, neḥwaǧ l'axe central, et puis les équipes équilibrées. Oui. Akkagi, d ayagi kan tura, ad nerǧu tura par Ad nwali. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Xaled. Aya. Merci. Courage. Aya, au plaisir. Aya, merci mi d-tsawleḍ. Tanemmirt-ik. Donc, akkagi, nniɣ-awen, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer winat, ɣer wid i mbloki, ils sont rétablis, sya ten-id-rétabli akken ma llan. Ḥaca wid yesɛan des profils ur d-banen ara d acu-t le profil-nsen, widak neǧǧa waḥed, je sais pas, kra, mazal neḥbes-iten, mais wid nutni ad ten-id-nerr, ma bɣan ad d-awin awal, d acu il faut respecter, parce que mulac, on sera obligé de, voilà, on sera obligé de bloquer ticki yiwen, il dépasse les règles, c'est tout à fait normal. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mazal ad nrétabli wiyaḍ, maximum de gens, ad ten-id-nrétabli, wagi Top Chat, u diɣenni, wid i mbloki, llan kra, mačči aṭas, i nbluki parmi wid i ɣ-d-yessawalen, xaṭer gar-aneɣ i tmeɛṣirin. Widak-nni diɣenni, on va essayer de les rétablir, ma bɣan ad d-kkin i l'émission, c'est un geste de ma part. Bac ahat belli les règles, on doit respecter des règles parce que kul yiwen, ma kul yiwen ad ihedder akken yebɣa, ad yettserriḥ kan, ad yettuqam, ça ne nous fait pas avancer deg winnat, di lxedma. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nniɣ-awen niqal ad neqqim kan, tadwilt ad neqqim waḥed n tsaɛet. Taggara, atan twalam, neqqim kter n tsaɛet, donc awen-iniɣ kan, waqila ad neḥbes kan dagi tadwilt-nneɣ n wass-agi-nni. Uqbel ad nessali tadwilt, ad ken-ǧǧeɣ s yiwet taɣect neɣ snat tuɣac, ad nesɛeddi yiwet n Yidir Bellali, tayeḍ n Rabeḥ Xati, ad wen-tent-id-nesɛeddi comme un cadeau, en quelque sorte. Ad sen-nini tanemmirt-nsen i Rabeḥ Xati akked Yidir Bellali, ad tent-id-nesɛeddi akkagi tura, surfet-aɣ dqiqa kan, le temps ad nessali, u ad nexdem les images. Ad wen-d-nesɛeddi taɣect n Feṭṭaḥ Nduc, yiwet taɣect yesɛan lmeɛna aṭas n Yidir Bellali, ad s-id-nsel, ma tebɣam akka, ṣebret-iyi dqiqa, ad nessali taɣect n Feṭṭaḥ Ḥemduc, voilà, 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 akken yeqqar, akken yeqqar. Voilà. Surfet-iyi. Les images-agi n Yidir Bellali, ad nfak yis-sent, ad nfak Yidir Bellali, tettwalim akka dagi-nni. Surfet-iyi, ad d-nesɛeddi taɣect-agi n Yidir Bellali. Voilà, Feṭṭaḥ Ḥemduc. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, abɣed ad ṭṭfin afus. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, ɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, ɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, abɣed ad ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Akka, s taɣect-akini, s tezlit-akini n Yidir Bellali, aḥbib-nneɣ Yidir Bellali, avec son autorisation. Donc, i s ara nfak tadwilt-akini, uqbel ad ttsellimeɣ fell-as, ladɣa, surtout ad ttsellimeɣ ɣef uḥbib-nneɣ Yidir Bellali, yesɛan tuɣac lɛali. Neɛreḍ-iten-id yiwen ubrid ar dakini en direct. Mazal ar zdat, dès que tella l'occasion, ad t-id-nessemlil yid-wen. D yiwen unaẓur yettɣennin tuɣac lɛali, ma tissinem tuɣac-is akkit, il y a une recherche, ama la musique, ama deg winat les paroles, il y a de la philosophie, llant tid mxalafeɣ yid-s, nniɣ-as, mxalafeɣ kra, winat, le fondement i tent-yebda, mais ḥemmleɣ-tent tuɣac-is, ḥemmleɣ ad sleɣ tuɣac Yidir Bellali, retenez bien le nom akini, c'est un grand chanteur, malheureusement, ur d-llant ara akka des occasions anda ad iɣelli les galas, ladɣa ama i Remḍan, ama d ussan nniḍen. Normalement, le public doit exiger bac ad d-ittiki, ad iḥḍer, u netta, ma ɛerḍen-t-id, ssneɣ-t, c'est quelqu'un qui se dépense pour les autres, surtout les associations ma xedment kra neɣ ayen, d lɛali ad s-ssiwlent, ad t-id-ɛerḍent bac ad yuqem. Yettawi isefra diɣenni, yekteb kra n teqsiḍin diɣenni, donc, aṭas i yesdukel, aṭas i yesdukel Yidir Bellali, i ttsellimeɣ sslam ameqqran. S wayakini, s takini, s taɣect akini-ines ara nfak tadwilt akini. Azekka, qqimet-d yid-neɣ, imi ara d-yili le match, ḥala ad nexdem en direct, ur neẓri ara ma yella il est télévisé neɣ xaṭi. De toute façon, ad d-netbeɛ la rencontre, ad nsi ad tt-id-netbeɛ, au moins à partir de la deuxième mi-temps. Et la deuxième mi-temps d asawen, yezmer lḥal ad d-neqqim avec un direct, anda tzemrem ad d-tawim ula d kunwi. Mi ara tfak temlilit deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, normalement, c'est presque mi ara tfak temlilit ara nebdu tadwilt-nneɣ. Yezmer lḥal ur nxeddem ara direct, ad nerju alamma tfuk temlilit, bac ad d-nuɣal ɣef 9 n yiḍ akken nwulef s tedwilt-nneɣ i nwulef, anda ad d-nawi d acu i d-yellan. Nettmenni kan d résultat ad yili, c'est un bon résultat i la JSK. Nettmenni ad d-terbeḥ, neɣ au moins ad d-tawi match nul, bac ad nettu tadyant-nni yeḍran dakini ass-nni ideg d-telɛeb la JSK contre CRB. Ḍrant-d snat tedyanin, neɣ akka qqaren deux en un. Teḍra-d tedyant n lexsara 3-0, teḍra-d tedyant n widak-nni i d-ifurṣin lgarraj n Bunnar, u d ayen i d-yewwi les huis clos, rebɛa les huis clos i la JSK, gar-asen sin à l'extérieur, lexsara tameqqrant i club, i la JSK. Voilà, ncallah kan ur tettenḍerra ara, ad tuɣal ad terfed iman-is ar zdat. D waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.